Para tamu kami yang terhormat, selamat datang di Bandara Udara Internasional Halim Perdana Kusuma di Jakarta. Kami mohon Anda untuk tetap duduk sampai lampu tanda kenakan sabuk pengaman dipadamkan dan pesawat berhenti dengan sempurna pada tempatnya. Kami ingatkan agar berhati-hati pada saat membuka bagasi di atas sebelum meninggalkan pesawat. Mohon perhatian Anda untuk membawa semua barang bawaan di kursi dan di kantung kursi Anda agar tidak ada yang tertinggal. Atas nama Batikar Kapten Gilang Perkasa Itrayanto dan seluruh awak petugas, ucapkan selamat berpisah dan kami harap dapat bertemu kembali dalam penerbangan Batik Air yang akan datang. Terima kasih. Ladies and gentlemen,